rombongan besan, tahu dah mau ngebesan kemana kali. Lihatlah ini rombongan besan nih lagi terus nyari ini kali, nyari berkat. Orang-orang mau pakai mobil, ngebesan, ini mah pakai Hitachi. Karena ini mobil odang bawa berbekalan, tahu makan kemana kan. Ini mobil aki-aki, tahu dah kemana dia dah. Ada penting baik. Satu lagi nih mobil orang gila nih. Woi, dadah dulu dong. Ngantri pemirsa. Ya udah, mau pada kemana kan?